karas nak sibuk kari. Kami yang reno nganten lingsir. Amang keto perak yuk kawin lari yuk. Kawin lari. Dijang dan bani kawin lari. Ade. Tomplok truk nyen. Perak. Dijang. Ada nambe yang nganten ya beli karas. Bebas aja nak jabe. Timang aja dua gong tadi pramisuari. Tadi nak gede. Tapi rabine dua. Yang ajak ke jalan-jalan mimi. Dua gong jalan ngebregor dah. Ampun ang kayon. Ageno geningan kinalit-alite. Geng-geng. Gusti Ayu kekirik bang kiwo. Gusti Ayu rago cerik ngajak nak duo. Kenten kadeno cucuno nya ampun ang kayon. Amit amit tidak. Bosun. Tangiran amit. Senya. Tan. Tidak nganten dia nak duo. Nih. Nang makan apa dong? Pangseng pedogen lamis keto masih cai perak. Ayo Titiang. Cai uli dijo. Titiang wantah parakan tetata dan Gusti Lingsir Titiang. Rumah se cai. Jadi parakan tetata dan wakil uli jagat nak ke rumah. Madaking Gusti. Nak mudian kaden ci wakil ini. Arsan Gusti. Sing adeleng mulo. Dadi pate delek sani. Bang Sido mesti kang jagat sigar petong kelawan nak ke rumah. Punike kayu ni Aji. Ini ada galah melah nih. Ada pejalan nih pada buluh cening. Yang sikot mirip dewek ceningnya. Sing antas bakal menjangkut di gedong iring dan anak agong bantuannya mirip. Coba aja ke ke gedong. Jaki pak ngawake maluin naseling apa? Nggih, yen iringo kegedongan kendo Agung Lingsir jak melingap. Yan takeno yuyu, kemudian ayu melingap sirap. Titiang nyakit ang ulo nati. Udah yang kita ulang nanti melingap. Cuman pakton. Ini sanang perihan cening. Kantong agung sigar pedung sedeta. Branone kesugiane yang dadi kapo ban bapo kisit dan sekebedek pang makejang ada di Karang Kepatian. Dua bisnis Pak Gusti. Apa Pang ada liat-liat di bisnis. Ini madan Gusti Patih KKN ada nih. KKN. Gusti yang dados antuk pinunas titiang sampuna ngamargiang sane asapunike wenten banyak rare suning napi dados inggih Gusti dalar titiang dados parekan titiang Awak hidup acepok langsung ke nalih. Ini keto-keto kan sama mungkin cik. Mungkin kan? Aji. Di subane kena-kena hangkiang, kekena subaji. Dadi rabi yuk kone tiang dadi rabi. Sake wala aji si subenawang. Yang dewek tiang nenenan, kadang nak nyem-nyem. Sengkangin, sengkau. Nejani namping yang linggih anak gede adane dua gong, raja. Sing kena bentiang ji. Aji nak ngoreng-ngoreng tiang. Nih, yen buka menjalani nak bapun tas ngeduwen. Doren cening ada bapun untuk sing sanang cening sumenang sayo. Yang ngiring ji. Nah, makin numun Gusti Lingsir kaping kalih Gusti Ayu. Di anak makin pacang dados rabi ngamal jagat. Semalia karyan Gustine nenten becik puniki. Titiang puniki sarang kali karbangyang dados parekan. menhitungan cil kemudian. Ijen titiang karyo sane tetepan kini nang dados kepala bagian. Iya. Nah, ya segitu bocor rahasia. Aji bocor rahasia Aji. Misi kan kita nih bang. Bang. Kewali sikut aja kubah dia nih. Rara. Titiang pandai. Yang cidot tadi kepala bagian. Nggih. Beres. Bang Adong ngajak goban cini ngangkat dari kepala bagian. Bagian nongos-nongosin WC. Bocoran. Lan bocor rahasia. Aduh, Ji. Wera, Ya. jam pecat sepan. Ripit senggus aja nih suka liwatan. Mangkin puniki pinunas titiang Gusti makaryo ring puri sarang yanak mangdo becik panyake mangdo nenten uning. Titiang tutup mulut. Angkat titiang dados camat niki dados ajudan titiang. Bang Tae. Dadi camat. Iya. Weh, dongnya antas gobone kene tadi camat. Uning. Aji Jen kan Ji. Yen sobo keto perhitungan caile. Kewalu subanyak betel misi lamun penyate. Domar dadi camat. Dadi bupati sana. Tak misi. Nggih. Kirim pianak bener maluk ayo. Pang jengge gimana? Tau can.
Lanang istri pada pedampiak. Ini yang pas bakti ket angat didonake. Ini pinako bukti Bukti ini. tercapainya tri kerukunan umat beragama. Nah, Khusus utamanya rukun umat Inu di Bali. sing tadi raga saling cacat dari raga agama. Benar. Bangpo kedai pekenyung solung-lung sebayan tante. Kelada senoko bawa sangat teken penglingsir. Kengken. Iraga bang pekedek pekenyung Ah. paras paros sarponayo solunglong sebayan take. Ah, tuh coba. Do subuh asas tri kerukunan umat beragama interan di Inu subuh rukun Man. menciri membukti Nah, ane lanang-lanang memutih mau mutih. cara hubungan ambongan tan penah katon Mau setelang. mestelang kengke Mau setelan Hah? mau setelan Mau setelan. sing jo mestelang Mau udang putih, mau dastar putih, let nget puncak udangnya nyap-nyap. asa subuh mau busana adat Hah? dini nyirian iraga bisa mewujudkan program pemerintah kedisiplinannya mapan uleng dhuwur ada pikeno artin pakaian adat. Nah, apa pikirno hatin pakaian adat tuh yang udang putih itu? Udang putih Hah? kesuksemane suci kesucian pikayun nuju dalan idane lanang-lanang medastar putih Hah? medasar suci pikayun uli megarapan meyatnya mojo jahitan ngawangun tetaring mesti bang mesuci kayune. Tuh kasut seman udang putih. Benar. Ya nak lanang tuh supaya mau udang putih. Men ya nak istri lah dasar dinuju ke pura kengken tuh. Ane istri-istri apang mau pusongan. Mau pusongan. Oh, Nah istri. benar. Oh gitu. Umpama ada atas tak mau keriting. Yen ada nak mau keriting dadi mengikuti kemajuan zaman. Sate walo yen dadi pinunase. Kengken. Sing dadi mau gamahan ke pura. Saya di Megamahan. Yen mau gamahan ke pura kerangsukang budo kalo. Ciri Cirene. Tonyan setrone Dewi Kalika Oh. nungalang suku nang kleng cokor ni besek mau gamahang rambut ni Oh. inan liak itu Tuh sinadi ko. sing dadi mau gamahan ke pura Saya di Megamahan. Gusti pang mau pusongan Mau pusongan. yen ane mau keriting potong rambut Ah. ada anak adep pedesal Pedesal. ngai pusongan Ngai. utawi Ah. ada anak adep sangul subo pragat Oh. ceciren pusongane Kengken. ane subo gereaste Ah. ane subo laki rapi popusongane ngowinu Oh iya sebuah nak merapi mau kuranan. mau pusong tagelan Gagelan. yen ane bajang-bajang Lejang bajang. popusongane gogonyeran Kokonyeran. isi ngelenteng mau gemol jaran Oh tuh cirene. irene Oh. keci kedek Umpam si jabat tak mau sangul. man Nih ada dan kie. Ipleng ngayak de puro nang kie. Tomen nganggo sangul. tumen ngayah ngangon sangul Oh nak loh itu. oh Si tawang gitu. nyentu Ih desa ketut lai. desa ketut rai Oh. namu lantang rabin ne kan dewo gede mayun klian adat banyar pogama ngane to Oh tuh bandang nang kie. Ngayak ipleng di puri. Ngugi ujung ada karyong. Mau kebek ngayak nganggo sangul. man Lantas sebuah piodalan. Man ngayen sekogo ngabo jajo kukus. satu rai Oh. begitu Sekandong dia petang daso. pedang daso tanding Ngabo jajo kukus. oja kukus ne mau ada bodak tu dong Oh, teka podak mo ngono. Ngwada jajo kukus seseng masih pak. suwon kan satu rai Suwono sing satu lai. Banget sekogong GP mo nyewun kento iki. GP. sarwan sing mesebah
Tekap bodak sing nyelet ya. Oh. Rere nango di samping skokonge. Yo rere nango sangol ngatut di sok. Jepet kan tekap bodak sangol nelane. Ulung sangole teko cicenge caplok gitu. Kadang jajo kukus sangolnya. Bener dua gede mayun paling ngelong-long sangul raben. Itu namanya kesalahan teknis. Gitu. Salah teknis sedane. Yen sangulnya namisi tali. Si tali. Tegulang di boke bungselan ditu. Gitu. Subuh tekat tegulane ada landas tebak ban cucuk kone. Potlot. Rupane cara potlot ada, ngenah ada cara trisula. Gitu. Cung lain nebak pangkanti temus. Oh, gede temus. Ada masih sesuduk ione Apa do. kasut semane to kok cucuk kone to? Cucuk kone ne nebak sangule pangkanti temus. Ah. Artine nyucuk subakti ne pang tumus ring ida Sangyang Widiwasa. Oh, gitu. Okol cakupan limo nuju mebakti pang mecakup dadi besik ngep. Ah. Pang tumus nyucuk buko anus dupone nyucuk memene kang pang ketrimo antuk ida Sangyang Widiwasa. Nah, itu kasut semane cucuk kan. Karo ya cang nawang. Jani kene Kengken. pang ledang pang lilo kayo nida dane makejang Ngiang ature hiburan. hiburan. Au. Ngurupa apa? Megening ci jacang duet. Mau gendeng duit. Bareng-bareng ci jacang megening pang rame. Nah, Kurang hiburan. Ambilang inget ang nostalgia ne subuh liwat. gendeng halo-halo. Loh, Nah, menjudul Asmara Kelapa Muda. alias bungsil. Sejudul gendingnya dok enak. Oke. Bareng-bareng. Nah, Bernostalgia kita ulang bernostalgia sambil gelar tikar ku petik satu kelapa ha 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 usan borin duet bareng-bareng cai megendeng aja icang. Tejak ngangang cara jair ngamangan bungut si ngomong. Jang madingang gede jikat ngangep jang. Nget kecung ciput pet. Jumulin bareng. Desot tunggu-tunggu kedok. Nah bareng-bareng parame. TBC. TBC cang sehat. Nah, Bernostalgia kita ulang bernostalgia sambil gelar tikar ku petik satu kelapa. Bernostalgia kita melah satu kelapa. Sebelah buat apa? Sebelah buat aku. Ayo kita ulang, ayo. Ayo kita ulang, ayo. Ada gendeng misi belele. rap itu. Subo angsal rep kalau jadi sing belele. Kengken. Lai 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 ikan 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 di lautan di lautan jadi bengong melihat kita daun-daun daun-daun kelapanya kepalanya ikut bergoyang keasikan asmara kelapa muda asmara pantai jelita burung nuri terbang tinggi naik turun di atas dahan mari-mari kekasih hati aku rindu padamu nona rupamu cantik parasmu elok oh
Bukan, aku tak mau sayang hujan di malam minggu. Bukan, aku tak mau sayang hujan di malam minggu. Langit mendung mas, hujan turun mas, angin barat bunyan biung kati tebang. Begini nasib Jadi bajingan. hujan bajingan. Begini nasib jadi bujangan kemana-mana. Asalkan suka, tiada orang yang mau larang. Hati senang kalau tidak punya utang. Hati senang punya pacar dagang pinang. Tang kulentang jupuk gedang menanti-tanti. Yen kolika jom menubangan tal bakat patik. Dot yang patik, dot yang nubayang cerik. Dia gula medin. Adi gulam ramang sih. Tu yen cijak jam gedeng tu meh bung nangkil gitu ke karuan. Nostalgia burung nuri bukan. Tuh bang buku selimuran pekayun rane biar kisis menetir. Yang penting di Bali tenang. Oh gitu. Oh. Apa kedek kang sih? Sun begenik itu. Biah cai inget kan dalnya Gusti Ngurah. Man. Ingat kengken. Ingat busan man ngintip. Tuh cai sih biasa. Tuh nak kayak biasa nih jelek-jelek, nah biasa laksana. Si sedonya itu. Kengkennya penaten nih. Tik manying-anyingat. Jadi nanti. Tidak nak kagong dua kau istri. Itu lah. Sekat dua kau istri. Dalnya Gusti Ngurah. Lagi ya. Pih. Sekat. Kaya sekte. Lah ate dijak. Tugasnya ketaleng sikit. Lu kita juga sepatu. Kapok. Bener dari manusia, ulu patut ngelagain. Apa gue nani jani? Jagat sikar petungin kelintang lokah sejeronen pariwisata. Tuh mawana para turis maju negara ini mekejang yung mucuk mai. Nyak wen bisa lantas bener magae, bisa lantas ngukir nyemak kayu wetugan. Kletok anggon toko sing dak ditoko ya. Nah, di subane dak ditoko adep sing sinah mal. Adol ring turis wong duro negarane. Nah, Janten lah kue boleh Cina. ya pinsik. Mak paras jane tugel. Iso ben mukir paras to. Angin bodogol. Nah, aku Alih adol. Le boleh Cina. Nah, ne soleh, ne lantas tulun timpal bakat ukir. Apa bakat sejabung musuh? Keni antuk titian. Kon kemana ada titiang ke Gusti? Nyinderin titiang nih kok. Nun timpal ukir, jada ukir turun napi. Nados nih. Sangkan dadi lemo melajah bener ngeraos penganutin ane badan tri kayu parisita. Mapan ada kenucap awiya kita mujar kinawi karna sunda. Yen dadi ben pelapana ngeraos daulah besu apa buen ngeranenya anakane mirengan sakit hati tersinggung curah jantung. Udah ke wau nih akti titiang. Ada orang ini perlu Gusti sarang itu mau Gusti. Kasado titiang. Manying-anyingan kata deh. Hitung dukau. Yen tiang sing sangat lakar memedeh marep teken paman. Apa pun paman parakan saya. Nah, sejati ini gini. Paman tuh salah tampi nah. Kan mana kasih punika? Ada tiang pokok nyaranin di dua istri. Nggih.
Sing jek itu jero tutur pamane pisan. Dados buron ya nampak napi no. Menginget ta. Suwa darmane dadi parekan paman tiang nerajat dulu. Sing mula patek nampak ini dua akong istri. Nyak gue jadi. Paman kaden Subonawa. Ini ke gengken pekibah bumi sigar petung jadi. Ya namangkin nanti titian dia mangike. Sasukan ari malunggo Gusti mingsikine mendados rabi di goreng puri dan mangmu purine banyak ning pati tangkil Rasuarang penangsilane semalih tepi lagi titiang pekrimikipun di berdakyane banyak utamane sapi. Yen pangyang teming sikin Gusti Ngurah dane Gusti Ayu Bedawati. Atepung mibar menawi dan meduwe pikayun mangno dados rapi. Napi teduana sapunika. Sandukan dane morago sedeng-sedengan dukapan. Yanten wantah sangkaning pengekan ajin dane mumpung melinge ring kursi agung. Yen kengken kaden nunduk Dendi aji nuturin pukulan tiange. Tuh po, sing ada wang nunduk jak sakit ayu dadi rapi. Nah cerak atur pamane pisan. Ini mulai sangkanin paman agung pemekas tuan tiang itu. Ane angon tiang kena sesai. Tiang marijani dua agung lingsir. Medrebe pikayun lakar ngamet rapi. Pikayun sapunika. Nah yen alih antes sing luka si dua agung istri dihapus Andun alis. Mangga wenten ngemar. Ini jak soleh. Yen kengken kaden lakar kaden ini sigar betung Menawi keni kedasukunan. Menawi dia sangat lantang lakar menik bakar. Yen liu benang raos pasti ke liu lakar. Iring margiang suwo darmo ne pinakebarkan. Paman yang sapakut tegia bupak sing ade gawe lakar nutur liu. nggih Tapi jen ngelah nutur liu. Mengajari sing lakar karo. Nah, sat tiang. Kurin buku dan pamane. Nah, bisane lali angguti ring titiang. Dia nak lain mesemaya. Ring Dua istri dia asus kuning ngerung. nggih. makin jadi Pacang ketemu wenten acara mesesanyan. Ini Wina we aduh gue tegas bucanan itu marep teken dia sak tiang murid paman nggih napi wenten iki ane jani itu dua pung istri kadang kepuen-puen dipuri nggih mapan kempuan biang kualon Betul. mekas bisa tiang ada di rapi nggih nah murah di pelangan jani ane sanang gelantingin gelas sejauh murah aduh sih gue saya nah pengidih kelah marep teken murah Denyen murah tuna supakti marep teken gelah. Pemekas ritat kale kelah lakar medal. Utawi kelah melancaran. Desen murah joh-joh pengsetatu bareng aja kelah. Tuh mawanan tiang setatu bareng. Sareng itu. eling setato teken wacanane dona sapunika Nah jadi mapan uling lu jani tiang sing mantakir. Ane jejak tiang cen. Sing mengapi duka idenya. Dan menawi Wetan ngah wetan wenten aring jeroan. nah ida sebut eling ning kulo Gusti parakan Tiang oh jaman tangkil ke puri. Walau itu saya ada di puri. nah lungo kena tamanan Penyeruane mongket ngiringang lunga kaudiano. Mangken Ta wenten istri Diano. dauh kali mangken ten. Renah toyo mang lungo kena tamanan Kan paman apa nih? semekat sapunika mangihin Ini sen paman bisa dua kan paman gangsar matur sampune aja sapunika mau paos. paman yang ngokasan kudiana kuningan dia lakar tangkir begini yen ben itu mengaku sumarep ke dia bisa aja paman matur nah Ya sapunika titiang mau pamit. Kai ngiringan. nah dedemaran paman gingsir itu semula mudeng Joko
Loh. Sangkan paman di pelanggan itu salah tampi. Dan wenten anak sapunika. Yen raga dadi manusia, pembisa nyidra anak. Yen ada nak demen ngukir, bang ya lantas pahat. Tur maning kayu. Sinahipun teman mungkin. Papan iki isir demen teken luluh cerak tur pamane pisan. Pun poh loh. Jepleng malu ya. Pangyak. Begini nah. Sang saya kena tiap. Ini nabi. Jen mawanan. Nggih. Nak kena lemah. Nya nawang. Diarep tiap aja ya Supakti. Lantas di jalan yang lingkung sing tawang. Jalan,